Péina ñahenduparamo mbohapy purahéi ko'ã especialmente ñamog̃uahẽina eh, comisaría Quinta Guakuérape ha comisario Leonor Barrios ha'e suboficial kuéra enterovete hína ita'yrakuérape péicha ñamomaitei hína kua ko árape Día de la Agente Policial ajépa Santa Rosa de Lima. Ha entonces ñame'ẽ chupekuéra hína avei saludo kua ko tembiapo guive hína kua ko árape. Ha la farra si ikatu jaha hína maite ajépa ña jajapo peteĩ ñande rógagui mba'e jasaluda chupekuéra hína. Ajépa oĩta Oscar. Upeichaite hína che irũ upévango ñasaluda hína avei comisaría la omohetũ hína pe 24. Upéva opyta hína amo eh, opyta hína maite Puerta del Sol vaya hína. Puerta del Sol pertenece hína comisaría 24. Saludos chupekuéra enterovetévape hína avei felicidades hi'arakuérare teria hína policía enterovetévape ajépa su oficial, oficial, comisario enterovetévape hína. Eh, maitei horyvéva ha'e comisaría ko hína área 6-pe avei. Z. Eh, amalfia hína ha Quinta, barrio San Francisco-pe avei hína ñamog̃uahẽ enterovete avei hína jefe ha comisario, subcomisario, ha'e suboficial, oficial enterovete avei hína completo pero omog̃uahẽ hína ore maitei ko'ápe che mba'apo irũ ndive Oscar Ramón Mendoza, Adelio Méndez. Ndéicha ñakombati jaha hína oñondivekuéra che irũ ha'e kóva ha'e hína ñe'ẽ asãi osẽva jepínte yvytupe pa'apýire de lunes a viernes ka'aruete jave ramo las 6 guive las 8 ka'arupytũ meve hína ñahendu hag̃ua ñande purahéi rory porã upévo hína avei ñande pytyvõharakuéra Metalúrgica Velázquez Nera'arõ hína péva Avenida el, eh, Acosta Ñu namombyryiete hína ex Petropar-gui. Dos cuadramínte rejapoi jaretopaitéma hína Metalúrgica Velázquez. Ojapo porãitemi hína hierro-gui opaiteichagua. Portón ha'e tinglado, reja ko'ã imba'e ojapo porã hína toldos, plegado de chapa, canaleta, perfil L y Z. Péva hína ha'e jey nde nera'arõ hína Avenida Acosta Ñu. Ikatu rehenói teléfono rupive hína 0984 300 518 oñangarekóta nde hína ijaraite voi Luis Alberto Velázquez. South Center Karaoke mamoitépa nera'arõ. Ah, péva nera'arõ hína Avenida del Mensur rembe'yetépe ndamombyryete hína Colegio Emanuel-gui. Ág̃a sábado ja ojehabilitáma hína che irũpe oikóva hína ajépa ampliación tuichaháicha péina ko'ág̃a dueña ja omombe'úma kuri chéve ikatu hag̃uáicha avei jaikuaami lo mitã sábado jahapaite kena upépe javy'ami oikóta hína pe eh, jeroky mitãkuñakuéra kuñataĩkuéra ajépa ojupíta hína ojeroky ha'e modelo oúta hína obetense Este nde valle. Ha'e oúta hína Ka'aguasúgui avei hína mitãkuñakuéra ajépa opombovy'ávo ajépa ha'e entonces especial enterovete avei hína. Ag̃aite jaikuaáta hína ápe jatopáta hína ñande lista-pe hína guerúkuri ha jaikuaa hag̃ua hína ja mamoitépa mba'eichaitétapa péva hína. Ha'e peñeinvitaveite aipóramo hína ág̃a sábado ja oñeinauguráta hína che irũ péva pe local ipyahuetéva hína de escenario ampliación oikóva. Cuando oĩgui oúta hína unos cuantos avei kuñataĩ ita'ókaro, San Juan, San Juanina. Ha'e jahecháta upépe hína San Juanina ha'e ahechasete ko amigo. Che ko'ág̃a ndahechái nunca la San Juan umi che ndahaiete ha jahecháta la San Juanina. San Juan de Ponocenogui oúta hína unos cuantos kuñataĩ ha'e oúta hína bailarina. Ha Ka'aguasúgui og̃uahẽta hína. Villarrica-gui ja oúma voi hína ñaméma preparado hína iñongatu hína pe kotýgui nde voi hína che irũ. Péva hína Hernandarias-gui ojekuaa hína hetaiterei oĩta hína hernandariense okompatita hendivekuéra, competita hendivekuéra hína allá pe jeroky. Bailarina, jaháta ág̃a sábado ha'e oĩna en promoción cerveza umíva hína che irũ baratoitemíta upe díape. Show Center Karaoke péicha penemoarandu hína che irũ ág̃a sábado ja oñepyrũtama hína pe inauguración oikótama hína. Avei Ñanepytyvõ hína Néstor kuéra ijopysõ asado hína jepapyremi rehe no jepapyry ñe'ẽ rupive 0985 544 571. Jefe de la comisaría quinta Leonor Barrios. Omombarete hína ko tembiapo avei ára ha árante. Loga y asociado licenciado Aniceto López. Apertura de sociedades, asesoramientos contables y laborales. Apertura comerciales y cierre de negocio, Avenida Mónica López, Edificio Sommer, planta alta. Teléfono 0983 614 502. Avei Miriam, kuñakarai ojapo porãitemína ohohína péva mitã kakuaa kuña kuimba'épe. Avei ojapo hína vestido de novia ha upéicha avei quinceañera-pe g̃uarã hína ojapopaite completoite. En general he'i oĩngo. Péva hína nera'arõ guataha José Asunción Flores equinaitépe, Cancha Hernandarias yketére ndaiporiete voi pejavy hag̃ua. Ñangareko hína Miriam A. Taller de Motos Chucky, adaptación llanta personalizada, mantenimiento en general. Villa San Francisco venderarõ hína péva jahakuévo avei San Miguel Apére, ndaipóri pejave 0994 146 286. Librería Las Américas, artículos de papelería, cuadernos y libros, artículos de oficina, servicio de impresión, textos escolares y universitarios. Teléfono 0631 23 161. Calle Panamá, casi Guayana, área 6, táva Hernandarias penerãno. Ñamboykévo ñangatu ñahendu jeýma hína purahéi peichaite he'íva péina Oscar ja ombosako'i jeýma pende rayhupa ture. Ijokuái che rerahávo hendive. Che aimo'ãta mboriahu apĩvehápe agapýgui angelmi che renói ou hag̃ua ani hag̃ua avei Todos los Santos rayhupápe ojapóva vy'ami oipotágui ahecha enseguida voi che apu'ã jeprepara ha che sakytykyty la tarjeta malee oropélpe ojekrivi omimbi ko che resápe omokyrỹi ko che py'ápe Kirito firma hese amondéma che kasõ che chaleco ha che levita che galera michakãre San Gabriel-pe mamoirũ rog̃uahẽvo okẽ guasúpe che rog̃uaitĩma Santa Rita oguahẽ che pojopy San Ramón ha San Perú. San Benito ha San Félix mokõivéva Cantina oguereko pirivevýi ha umi Luque peguare despachante terorýva mostrador-pe Santa Lina Santa Rosa ha Santa Clara oipytyvõma ichupe Omomúko santokuéra hyapypa mokorapýpe, lekaja mohuguaitépe oma'ẽ ha opukavy. San David ha San Ignacio opurahéi arpa joguýpe, Santa Marta. Pyhare pyte porã oñemboja la fiesta hápe San Eusebio, San Guillermo, medio chuko mokõive oityvyro iponchokuéra umi músico rendápe ojeruréma pericón hapykuéri Santa Fe. Upe jave oñemboja ore ypýpe Santa Elena peteĩ bandeja ipópe obrinda guavirami galletita, chocolate che rye henyhẽmbáma ha ka'úgui osaingóma che rembe ha che opepi. Hetaite ningo upérõ avy'a amo yvápe ha nimbo ra'e che képe ahecha ko'ã mba'e rembiapay ajejuhu che ñamopyrã raitýpe péro peporãmo apyta hetaite avy'a rire. Jepenamo herakuãi che santo ára g̃uahẽ lo mitã nimbo ra'e ñaimiete ojeprepara ko'ẽmbáramo g̃uarã ohua'ĩma hikuái tape che rógape hetakuére ku kávaicha guararã. Jepojopy ñeñañuãme ajehupi ha añehendu aviopéi oñahendu Felicidades Román reko amigo porã taipuku nde rekove ñe'ẽ rory apesã che tapỹimi omyenyhẽ. Ijaguara che rogaygua iñirũme ojehayhúre ahendúma pe korapýre ryguasukuéra omyapesã omoñani pokyra kanástope ogueru cincuenta-gui kyryru mesápe omboguejyka. La doce-ramo g̃uarã mesa puku mbohapy oñuakãre oñembojoaju ha hi'ári hyakuãmu. 506 ryguasu umi raza reko ha'e tatakuápe. vy'apavẽmante chupe ajépa ñahendukáta chupe ag̃aiténema Los Zorzales de Ka'akupe. Néi péicha rokompati penendive hína la gentekuéra ñane mba'eteéva ñane música paraguaya ñe'ẽ guarani. Rombojekuaaka hína pene tapỹi ikatu hag̃uáicha avei pejetopa vy'a torýpe jaipyte jave chupe jai'aku porã. Ka'aku porã ñahendu ñande purahéi péina jarombosako'i jeýma oĩ purahéi Oscar Ramón Mendoza ja oprepara jeýma pende rayhupápe purahéi peichaite he'íva. Araka'éiko la che amíta ha'éta ndéve che purahéipe. Ehendumi ko'ág̃a pevénte ne ra'arõ che aikove.